Malɛ, malɛ mi di̱i̱t ci Kuoth lar yɛ malɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱ thaa nɛmɛ ci ben kä yɛ kɛ ɣöö bä lesson dan, lesson 10, bä ben nyuak kɛ yɛ. So lesson 10 cɛ tha̱a̱nydɛ cɛ gɔ̱r ɣöö kɔn nɛy tin ci guut thia̱k kɛ ben. Kɔn nɛy ti ci guut thia̱k kɛ ben. Ani kän kɔn wä rɛy ruaacni Kuɔth banɛ pal. Canɛ wuɔth kɔn gɔl piny. Kuäärä jɔw Gua̱n Yecu Kritho lar ti lɔaac Gua̱di̱n kɛ thaa mɛ kɛ ɣöö cä ben nhiamdu kɛ bi nɛy ruaacni kɛ bi nɛy kɛ bä nyuak. Gua̱di̱n ni jɛn ji̱ la ruac kɛ rɛydɛ mɔ. Kɛ ɣöö ruaacni ku ti̱ti̱ni kɛ ruaacni ti luŋ lueeŋ ti la nɛy ka ŋäc kɛ rɛy yiëëkudu, yiëëdu mi gɔaa mi ci ka̱m nɛy. Jɛ la nɛy ti̱i̱t ɔ kɛ ɣöö bä kɛ nyuɔ̱th nɛy. Gua̱di̱n tiɛɛc ji̱ kɛ ɣöö bi rɛydä ruaacni ti bi lat ti, Gua̱di̱n ja̱ŋ ja̱ bi ka ruaacni tɛkä kɛ nɛy ti bikɛ wä liŋ tɔ. Mɛn ɣän ŋa̱t ram mi lat kɛ mɛ Gua̱di̱n. Kɛ latdä ni kɛ nɛy ti bikɛ liŋ tɔ kɛ latdä kɛ rɔɔdä. Ŋi̱i̱cni nɛy kɛ rietku kɛ ɣöö rietku kɛ riet tɛkä. Luɔ̱ŋdä bi yiëëdu bi thiec ji̱ ti diaal ciötdu Gat kɛ Yiëë Gua̱a̱r. Amen. Amen ji̱ Kuɔth. Te kɔn kä lesson in wäliɛn. Ca gɔ̱r kɔn nɛy tin ci guut thia̱k kɛ ben. Memory verse dan banɛ jɛ kä ji̱ Korinth, ji̱ Korinth ciökä 10 kä verse 11. Bi raan wä kuɛn kɛ thok Nuɔrä. Lesson dan ɛ lesson Thursday. La cäŋ dhiecdiɛn. Cɛ tha̱a̱nydɛ bä cɛ tha̱a̱ny ɣöö luk ɛ ŋot ben in rɛwdɛ. Ca luk ɛn ŋot ben in rɛwdɛ. Kɛ thok Liŋli̱thni cɛ ri mi ca gɔ̱r i̱ prejudgment. Ala judgment ɛ ba lɛl. Ɛ ŋot ɛ kän guut kɛn ni cop. So banɛ kuën banɛ jɛ kä Daniel. Daniel jɛ wä kä vision. Daniel 7. Bi kuën kä Daniel ɛn ciök 7. Bi kän kä verse ɛn bäŋuandiɛn wä kä 10. Daniel cɛ wä kä vision, jɛn cɛ kɔm Kuɔth in di̱i̱t cɛ nɛn. Cɛ wä kɔm Kuɔth in di̱i̱t tëë gueydɛ. Cɛ wä kä ram ëë wal. Cɛ wä tëë nyuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ram ëë wal mi lon Kuoth. Cɛ wä ram ëë dan tëë nyuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ram ëë wal. The ancient. Jɛn i̱ tëë nyuɔ̱ɔ̱rä. Jɛn i̱ mi̱emkɛ waykɛ pak. Jɛn i̱ cä ta̱a̱diɛn kɛ wul cärɛ kɛ gothon kiɛ cärɛ kɛ bi̱i̱ mi bo̱r mi taŋ taŋ kɛn mi̱emkɛ. Ɛ jɛn i̱ kɔmdɛ, jɛn i̱ pɛdɛ la mac. Kɔm Kuɔth jɛn i̱ pɛdɛ la mac. Ɛ jɛn i̱ tëëkɛ nɛy ti bath dhɔri 10. Ɛ jɛn i̱ tekɛ cuŋä nhiamdɛ. Ɛ jɛn i̱ kä ca bok ca lɛp. Bok in bok tɛɛkä, bok luɔk. Kɛ ɣöö Kuääran bɛ kɔ luk kɛ cäŋ guutdä bɛ na luk. Ɛ jɛn cɛ mɛn ca lat, malɛ kɔn a lat ɣöö nɛnɛ cu raan cu jɛ judge. Kiɛ cu dämuɔɔr cu jɛ judge. Kɛ ɣöö thia̱k ɣöö bi kɔn a judge, mi ci raan duɔl lat bi kɔn raan judge. Bi kɔn raan condemn. Kuoth ɛ jɛn nɛnɛ cua jɛ na judge kɛ ɣöö bi cäŋ ɛn ba na luk kɛ jɛ bɛ ben. Kɛ ɣöö Kuoth thilɛ mi lät kɔnɛ a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi kui̱cɛ. A cäŋ lätdiɛn i̱ guecdu nyin kä ruaadu lätdiɛn i̱ rɛy muɔth ŋäcɛ kɛn diaal cɛ kɛ gɔ̱a̱r rɛy bok. Rɛy bok tɛk mɔ bi kul wä lɛp. Cɛ wä nɛnɛ kɔn nɛy tin human being ti ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba kɔn luk Kuoth. Kuoth jɛn bi kɔn luk. Jɛn i̱ ti diaal, ti diaal bikɛ no̱o̱ŋ rɛy luɔk. Ti diaal ti canɛ lat bikɛ no̱o̱ŋ rɛy buɔyä. Cɛ rɛ mi ca lar ɣöö ɛn mi lath kɛ rɛy muɔth ba no̱o̱ŋ rɛy buɔyä. Thil mi ba tɛ̱̈ɛ̱̈ bi jek bä kä Ecclesiastes ciökä 12, verse 14. Ɛn ɣöö ti diaal ba kɛ no̱o̱ŋ rɛy buɔyä. Kuoth bɛ ti diaal bɛ kɛ no̱o̱ŋ nhiam nath. Gua̱a̱m bɛ kɛ judge, gua̱a̱m ba kɛ ben judge thi̱n. Can kidɛ Jɛn cu raan cu jɛ jɛc ɛ kän thaak kɛn ni ben. Ɛ kän thaak jɛcä. Guam Kuoth ti diaal, bi Kuoth ti diaal bi kɛ nööŋ. Bi kɛ nööŋ rɛy gua̱a̱th ba kɛ ben guic thi̱n. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛn guic ti diaal. Jɛn cu judgment cu jɛ lät. Cu jɛ lät ɛ kän time kän ni ben. Kɛ ɣöö Kuoth tëëkɛ time kɛ judgment. Jɛn cu judgment cu ɛ nööŋ. Ɛ kän time kän ni ben. Jɛn limni. Kɛ ɣöö ji̱n bi judge guici ni ɛmɛn guici. Lakin Kuoth ni ɛmɛn te rɛy tɔ̱w bä guici jɛ mɛn ca tɔ̱w. Mɛn ca lath rɛy muɔth thil ram nɛɛnɛ. Ŋäcɛ jɛn Kuoth. Mëë wëë kä Sodom kɛnɛ Gomora, mëë wëë Sodom wëë däk. Cikɛ ruac kɛnɛ Abraham. Kua gɔɔy Kuoth lɛ mi nɛn mëë ruac kɛn kɛnɛ Abraham. Kuoth cɛ lar ɣöö ji̱ Sodom kɛnɛ Gomora ci wi̱i̱diɛn ci cop kä ŋa. So ɛ time ɣöö nɛnɛ bɛ judgment ɛ bɛ lat. But judgment duŋ Kuɔth. Mëë la Abraham a thiec ɣöö mi te nɛy ti nɛ. Mi te nɛy ti kurɛw, mi te nɛy ti jɛrɛw, mi te nɛy wäl. Ŋu dee ilɛlä. So judgment duŋ Kuɔth cɛ nyuth ɣöö fair kä Kuoth ram mi kɔc lɔcdɛ. Ciɛ ram mi go̱o̱r ɣöö bi naath näk. Lakin Sodom kɛnɛ Gomora canɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ni mëë ci ja̱a̱l Kuɔth mëë cikɛ wä ni. Canɛ jiäkdɛ canɛ nɛn. Ɣöö ni ja̱a̱l Kuɔth bä ca wä kuäkni kɛ la̱t kɛ kɛ jiäk. Do̱do̱ ɛ wec mi jiääk mi dɔ̱ŋ ci nɛy diaal ci ka ji̱ dueeri. Thilɛ ram mi gɔaa mi te thi̱n. Can kɛ ci Kuoth ɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ däk. Ɣöö jɛn wi̱i̱ naath cɛ wä ni kä cɛ Kuoth ci wi̱i̱ naath ɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ däk kä bɛ nɛy tëë tɔt, tëë tɔt, tëë te thi̱n la nɛy tin, tëë te ti gɔw. Bä kɛ ka̱m raar. Cɛ kɛ bi gua̱a̱ŋ kɛ na kɛɛl. So decision duŋ Kuɔth, a decision mi fair, a decision mi wrong. Kuoth thilɛ ram mi kuɛ dhɔlɔmu. Niɛ Lucifer ni mi yorɛ jɛ piny kɛnɛ jaakɛ. A decision mi ci kɛn a ka̱n. Ala ɣöö bikɛ rebel, bikɛ Kuoth, bikɛnɛ tëër ko̱r. Kä cuɛ kɛ yuɔr piny. Thil mi gɔaa mi tekɛ kɛ, tɛn mi jiɛk thi̱n. Kuoth la mi gɔaa la ja käbäl, but mi jiɛk. Bɛ jiök ɣöö nɛnɛ. Cɛ bi go̱o̱r kɛ Kuoth thil mi jiɛk mi te rɛydɛ. Tɛn mi gɔaa tɛn jɛ rɛydɛ. Kɔn. Thilɛ gɔɔy mi te kɔn bä. Thilɛ gɔɔy mi di̱i̱t mi te kɔn. Luk mɔ kɔn cuɔ̱ŋ nhiam Kuɔth. Rap ba kɔn ken kɛ ciötdɛ ŋa? Ɛ Jesus. Jesus. Ɛ jɛn bi kɔn jakä ja banɛ luk, banɛ jɛ win. Kɔn jiäk diaal tekɛ kɔn. But Jesus ci kɔn kum kɛ bi̱i̱ mi bo̱r. Bi̱i̱ ba kɔn bi̱i̱ cuŋä, ba kɔn mɔ cuŋä jɛ. Ca cät ca lat kɛ question. Ca wä nɛnɛ, ca wä carɛ ɣöö masalan. Ca wä ti cuŋä nhiam Kuɔth. Lukɛ ji̱. Ca wä tëë diaal tëë ci lat ni gaatdädu. Tëë ci lat. Ca kɛ lɛp nhiamdu. How do you feel? Tëë jiäk diaal tëë ci lat. Cikɛ rɔ lɛp piny nhiamdu. Alo gui̱cni kɛ ɛn ji̱n. Tëë ti ci lat ti thil ram ŋäckɛ. Ɛn tämɛ ca kɛ wä lɛp piny rɛy nɛɛni diaal. Dee tëë ti kɛ kɔn. Ɛn dee jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ dee mi gɔaa dee jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Dee jiɛk ɛlɔ̱ŋ. But Jesus ci kɔn kum. Cɛ wee ɣɛy, cuayɛ duɔ̱ɔ̱rkiɛn, cuanɛ kɛ lɛp piny. Duɔ̱ɔ̱rkiɛn, cɛ kɛ pälikä. Cɛ kɛ pälikä kɛ riɛmdä min ci li̱w kɛ ŋä wi̱c jiath in gɛɛr. Cɛ Jesus ci kɔn kum, ci kɔn mɔ kiɛ bi̱i̱. Bi̱i̱ cuŋä cɛ kam kɔn. Ko ci kɔn accept, ci kɔn lar, yes, Jesus. Ci ni nhɔk. Ko bi nɛy luäk kɛ luk mɛ. Ko bi nɛy moc kiɛ bi̱i̱ cuŋ, bi̱i̱ cuŋädu. Ko bi̱i̱ jiɛl kɛ nɛy ɛ bi̱i̱ mi ci lɔth, ɛ bi̱i̱ mi thil cuɔ̱ŋ. But kä mi nɛy bi̱i̱ cuŋädu, bi nɛy cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ram mi ciɛ nhɔk. Cɛ lar i̱ Jesus i̱ käm ni bi̱i̱du bɛ ka̱mi. La kɔn a lar i̱ ɣöö nɛnɛ guut cɛ thia̱k. Guut cɛ thia̱k. Kä ji̱n luk. Luk bɛ ben. Luk ba na luk kɛ jɛ. Bɛ ben. Lot dɔ̱ kɔn banɛ rɔɔdan rialikä. Mi lat kɔn ɛmɛ kiɛ mi la kɔn a latdɛ. Cäŋ kɛl bi kɔn ga̱a̱c wä kɔn Kuothani kɔn nɛ rɛy pua̱a̱ri. Sometime bä mi la ɛ lat kɛ kä dɔ̱ŋ kɛnɛ mi tuɔɔk. La cɛ rɛ mi ciɛ thuɔ̱k la cɛ rɛ dit. But kɔn i̱ ti nyɔn ci prophecy ci kɔn ɛ kuɛn. Cɛ mi ca gɔ̱r kä Daniel. Tëë prophecy ti ŋuan ti ci tuɔɔk. Ti nyuuth ɛ ɣöö mi tëë mi ca lat mi kän tuɔɔk bɛ rɔ dhil i̱ tuɔɔk bä. Lot ɣöö bi kɔn moc kɛ ŋa̱th kä mi ŋäth kɔn Kuoth kä ŋäth kɔn ruacnikɛ. Thil mi dee doubt kɛ kɔn. Lot ɣöö banɛ ŋäth ɣöö ti diaal ca lɛr i̱ bok ti bi ka thuɔ̱k. Ŋu dee kɔn kulɛ lat ɔ lot ɣöö banɛ Kuoth banɛ nhɔk. Kɛ ɣöö mi wee ben bi kɔn jek cuŋä rɛy ruacni kɔn. Ci kɔn bi jek ɣöö ci kɔn niɛn ci nyɛ da̱a̱ŋ wäl. Ti mëë ci kuäär ben ci cɔ nyal ci ben ci kɛ jek ɣöö cikɛ niɛn kä thilɛ kɛ jathni. Go̱rɛ ban tekɛ jath in kula yiëë Kuoth rɛl rɔɔdɛ mi bi kɔn jakä ti ji̱nä. Wä banɛ cɔ nyal banɛ lip kä bandɛ. Kä nhökdɛ in Kuoth wä canɛ nhɔk kä canɛ accept. A jɛn bi kɔn kɛn ɔ thilɛ lat thilɛ mi gɔaa mi te rɛydan. Dee raan lar ɔ ŋära ram mi gɔaa, ŋära righteousness, ciɛ raan ciɛ nɛ Kuoth, ciɛ raan ciɛ lɛl di, ŋära ram mi yop rɔɔdɛ, ŋära ram mi tekɛ nyin kä ram mi te nɛ. Ŋuɔ̱t thilɛ mi gɔaa mi te rɛydu. Gɔɔy ran ala gɔɔy ran ciɛ gɔɔy. Gɔɔy bɛ kä Kuoth. Gɔɔy bɛ kä Kuoth. Thilɛ ram dee lar ŋän perfect ni mëë kua ŋä dap ni mi ci di̱dɛ. Thilɛ mi jiääk mi ci bä rɛy yieen kä. Thilɛ mi jiääk mi ci mi lät kä raan kɛ tetdä. Kiɛ thilɛ mi jiääk mi ci mi car kɛ kui̱ ran. No, kɔn ca kɔn cak rɛy dui̱rä. A kɔn a dui̱r banɛ kulɛ bɛ repent, banɛ Kuoth jiɔ pälä nɛy kä. Kä kɛ kui̱ Jesus ba kɔn pälikä kɛ ɣöö Jesus ca ŋa̱p wi̱c jiath in gɛr kɛ kui̱dan. Kɛ kui̱ ɛmɔ ka̱ndan kɛ ɣöö ba kɔn lath rɛy cuŋä rɛy luɔk ɛmɔ. Ɛ Jesus ɛ banɛ Jesus banɛ nhɔk. Jesus biɛ nhɔk. Cäŋ ti dueer ti leny ni dueer diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cäŋ ca riɔ̱ɔ̱c cɛ dueer kɛ dueer di̱i̱t ci Jesus cäŋ lɛ nhɔk. Kiɛ ci kɔn wä rɛy Jesus kiɛ ci käny raar ti ciek wä lat. Mi ca thiec ja̱a̱kiɛn i̱ raan dee päli kä i̱di. Cɛ wä dee päli kä bärɔw loc rɛn kä jɛn bärɔw. Lot dee päli kä Kuoth thilɛ jɛ, thilɛ jɛ ɛn. Kuoth pälɛ ji̱ kɛn ciaŋ as long as ci ben ci repent sincerely. Bɛ ji̱ pälikä. Kɛ Kuäran ni Jesus cɔɔl kɔn jɛn in biakä ŋäc in diaal tin ci cuc kɛ ɣac. Kä thiɛk latdun ɛn bä yɛ moc kɛ lua̱ŋ. Lathɛ gɛk duŋ ŋuäknikun kä ŋi̱eecɛ rɔ kɛ ɣä ŋära mi muɔl muɔl mi kɔc lɔcdɛ. Cɔɔl kɔn kɔn diaal. A jɛn in biakä. Biakä kam ŋä dueerkun. Bɛ kam bi cuŋädä. Mi ba yɛ moc kɛ cuŋä jɛ nhiam luɔk. So walɛ Kuoth ruacɛ kɔn. A jɛn in biakä ŋä. Biakä ŋä bä yɛ ben kum. Mu luku ben dueerkun cin wakä lɛp thil mi ba nɛn tin. Cakɛ cuth kɛ riɛm Jesus. Nyɛ marɛ kä dämarɛ. Can rɔɔdan käp kɛ ruacni Kuɔth. Ruacni hope, ruacni tɛth kä lɔaac. Ruacni tin jakɔn kä jaa bi kɔn tekɛ tɛth lɔaac kɛ mi bi ben. Mi kualɛ cɔl i̱ hope. Kɛ ben Kuɔth mi lɔcdan tɛth kɛ jɛ ci kɔn bi dual. Bi kɔn kuäran nɛn rɛy pua̱a̱rɛ banɛ wä yɛn Kuotha mi lim ni yɛ. Kɔn i̱ ɣöö banɛ character Kuɔth banɛ ka̱th rɛy cieŋädan. Banɛ tekɛ nhök, banɛ tekɛ päl lɔaac piny. Banɛ tekɛ kɛ maar kɛ Kuoth. Banɛ ruacni kɛ banɛ kɛ kuɛn. Kä bi kɔn ŋi̱eec. Kä bikɛ kɔn tiɛɛt. Kä tin diaal ti go̱o̱rä kä kɔn. Kɛ puɔ̱nydan bumɛ. But Kuoth cɛ lar ɣöö ti diaal dee kɛ la̱t kä ciöt Jesus. So dee kɛ ciöt Jesus. Dee kɔn kɛ luäŋ kɛ lɛnɛ. Ŋäni Kuoth bi kɔn luäk. Kɛ banɛ rɔ thiek kɛ gi̱i̱dɛ. Kä banɛ righteousness min tekɛ jɛ banɛ ka̱n. Kiɛ bi cɛ kum kɔn. Banɛ nhɔk kɛ wä kɔn cop rɛy luɔk. Ba kɔn ɣɔr kɛ ciöt Jesus. Gua ɛn banɛ pal. A jɛn Kuoth mi bunyɛ ti diaal gua̱n Yecu Kritho Gua̱di̱n. Lar yɛ tɛth lɔaac kɛ ruaacni ti tini ti nɛ kɛ nyuak ti. Gua̱di̱n ŋäcnɛ yɛ wä puɔ̱nydä thilɛ gɔɔy te thi̱n, ca̱rä thilɛ gɔɔy. Gɔɔy jiäknɛ kɛ ji̱. Gɔɔy jɛn ci kam nɛ yɔ. Ni wä nɛ wä cuɔ̱ŋ. Gua̱a̱ luɔk. Gua̱di̱n banɛ jɛ gɔ̱ ti nɛ kɛ duer. Mi cuŋ nɛ kɛ rɔɔda. But kɛ ɣöö banɛ cuŋ ji̱. Kä bia lar ɣöö ti tekɛ gaatkä ti cä mɛk. Kä ci ŋä nhɔk. Kä cä lak kɛ riɛmdä. Gua̱di̱n banɛ kam cuɔ̱ŋ. Kuɛ la gɔɔy mi ni̱n di Gua̱di̱n. Ɣöö ram mi dee näk mi dee yiɛn. Kä biɛ bin jiök kä ca jɛ pälikä. Ci ji̱n free. Gua̱di̱n jakni bi nɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö freedom ciɛ kam nɛy. Kä thilɛ mi go̱o̱rä kä nɛy ɣöö nɔ bi nɛy guɔ̱ɔ̱r kä bi nɛy pal kä bi nɛy ŋa̱th. Gua̱di̱n tɛni kɛ ŋä kɛɛl. Tɛni kɛ ciɛ ma̱a̱ri diaal kɛ ma̱nikä. Gua̱di̱n kɛ nɛy ti liɛŋ ruac ɛmɛ. Ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal Gua̱di̱n. Kɛn ruacdu wä kɛ puɔthkɛ Gua̱di̱n. Thiɛkni kɛ kɛ rɔ. Nɛɛku ti ci cɔl thilɛ mi bikɛ pen bikɛ ben kä ji̱. A luaŋdu bëë, a gɔɔydu bëë, a kɔn lɔcdu bëë. Thiec ji̱ ti diaal kɛ ciötdu Gat kɛ Yiëë Gua̱a̱r. Amen.